Timothi kianga Paul laikhak nihna, bung 2. Khrist Jesu sepaih hoih. Huchiin nang ka tapa, Khrist Jesu a hehpihna om ah thilhihtheihna neiin omin, theihpih tampite laka ka kama thu na zakte muanhuai midangte hilhsawn thei dingte kiangah kemsakin. Khrist Jesu sepaih hoih bangin gimthuak hon thuakpihin, sepaih a om dinga a telpa a kipahsak a hihtheihna dingin. Sepaih kuamah kidou laiin hiai damsung khosaknate ah a kisubuai ngei kei hi. Kimawlmi leh lou neimi apan sin lai, huan kidemnate ah mite pang mahleh, dan banga a hih kei leh khuksakin a om ngei kei hi. Lou neipa semgim a gah tang masapen a hih ding ahi. Ka thugen tak ngaihtuahin, Toupan thil tengteng ah theihsiamna a hon pe ding hi. Jesu Khrist David suan ka tanchin hoih gen banga misi laka kipana thou nawnpa theigigein. Huai tanchin hoih ziakin thil hihkhialpa bangin hen hialin gimna ka thuak zel hi. Himahleh Pathian thu henin a om kei hi. Huaiziakin Khrist Jesu a hotdamna tangtawna thupina toh a muhsam theihna ding un telte ziakin bangkim ka thuak hi. Hiai thugen a dik hi. A sihna a i sih khit ngal leh a hinna a i hing ding hi. I thuak leh vaihawmna a vai i hawm sam ding hi. Amah i kitheihmoh bawl leh, aman leng hon kitheihmoh bawl ding. Eite muanhuai louin om mahlehang, amah zaw muanhuaiin a om gige. Amah leh amah a kitheihmoh bawl thei ngal kei a, Pathian pomtak nasem mi. Hiai theisak un la, thute leltak tungah kisel louhna ding un, Toupa muhin phatuam ngaitakin theisakin. Huai kiselna bangmah a phatuam kei a, ngaikhete adingin siatna ahi zaw hi. Nasemtu zumna ding neilou, thutak thu diktaka zang, Pathian pomtak hi dinga nangmah kipe dingin theihtawp suahin kisinin. Himahleh Pathian zahlouh thugen mawkmawkte nungngatsanin, huchibang mite Pathian lemsaklouhna lamah a pai gamla semsem ding ua, a thu un meima sia nek bangin a ne zel ding. A lak uah Himenias leh Philetas a pang uhi. Huai miten thohnawnna a om khinta chiin thutak lam a pialsan ua, mi khenkhatte ginna a hihmangsak uhi. Himahleh Pathian suangphum kip a ding laia, hiai chiamtehna a nei hi. Toupan ama ate a thei chih leh, Toupa min lou peuhmahin a diktatlouhna paisan hen, a chi. Himahleh inn thupi ah tui um bel suan dangka-eng leh dangka a bawlte kia a om kei a, sing leh bel lei a bawlte leng a om hi. Khenkhatte manpha taka zat a om a, khenkhatte manphalou deuh a zat leng a om sam hi. Huaiziakin mi huai thil manphaloute laka a kihep leh tui um bel suan manpha taka zat ding, siangthou a pu a dia zat tak nasep hoih chiteng adia mansa ahi ding hi. Himahleh valnou duhgawlnate taisan inla, lungtang siangthou a Toupa sam peuhmahte lakah a diktatna, ginna, itna leh khamuanna delhin, himahleh kidounate a suaksak nak chih theiin, kiselna haihuai leh pillou a pang nuam ken. Toupa sikhain a dou ding ahi kei, mi tengteng tungah siam tumin, thuhilh siamin, gitlouh tungah thuak zouin, amah a doute thunuailut taka thuhilh zo dingin, huchiin Pathianin thutak a theihna ding un a kisiksak zenzen kha ding hi. Huchiin khua a hon thei thei ding ua, amaute suak leh sal a man a utut a bawlpa Diabol thang akipan a suakta thei ding uhi.